Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, yog kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau YouTube los yog nyob rau saum huab saum cua nyob rau txawv teb chaws na. Hnub no yog hnub tshiab lawm lauj, yog cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Yuav coj ib co phooj ywg ntawm no yog tuaj mus de txiv nkaug taw no na, de txiv nkaug taw noj. Es ntawd vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yog nyob deb nyob ze, leej twg ho tsis muaj txiv nkaug taw no los tuaj na, tuaj na. Tab tom cov txiv nkaug taw nyob rau pem no, tab tom pib yuav siav zom zaws yom, pib yuav siav zom zaws. Kuj muaj ib co phooj ywg no lawv kuj los thiab yom, cov no na lawv kuj los. Tuaj peb mus noj txiv nkaug taw ua ke, cov phooj ywg no lawv tuaj rau sab Mees Moj tuaj na, tuaj sab Xeev Khuam tuaj, lawv tuaj zov tsawb nyob rau nram hav tsawb nram Noom Nroos na. Vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus peb mus saib cov phooj ywg no los tshum txiv nkaug taw yom, tshum kuv cov txiv nkaug taw. Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, yog kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau YouTube los yog nyob rau saum huab saum cua nyob rau txawv teb chaws na. Hnub no yog hnub tshiab lawm lauj, yog cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Yuav coj ib co phooj ywg ntawm no yog tuaj mus de txiv nkaug taw no na, de txiv nkaug taw noj. Es ntawd vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yog nyob deb nyob ze, leej twg ho tsis muaj txiv nkaug taw no los tuaj na, tuaj na. Tab tom cov txiv nkaug taw nyob rau pem no, tab tom pib yuav siav zom zaws yom, pib yuav siav zom zaws. Kuj muaj ib co phooj ywg no lawv kuj los thiab yom, cov no na lawv kuj los. Tuaj peb mus noj txiv nkaug taw ua ke, cov phooj ywg no lawv tuaj rau sab Mees Moj tuaj na, tuaj sab Xeev Khuam tuaj, lawv tuaj zov tsawb nyob rau nram hav tsawb nram Noom Nroos na. Vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus peb mus saib cov phooj ywg no los tshum txiv nkaug taw yom, tshum kuv cov txiv nkaug taw. Tsis muaj txiv lwm tsib tib si. Tus no yog kuv txiv, kuv txiv tuaj nyob tim liaj tim no saib txiv hmab txiv ntoo na. Saib cov puv luj no na, cov puv luj no tab tom pib txhawv ntsuag qees, tab pib txhawv ntsuag qees. Lub siav lawm los kuj muaj, lub tsis tau siav los kuj muaj na. Tub sab ces coob tshaj plaws li na, yog hais tias tsis tuaj zov ces ib hnub no ces lawv dam txog li ntawm 10 tawm lub na. Tshum tsob txiv no, tshum, pa txiv, tshum, txiv ntau kawg kiag, yog txiv no. Txiv ntau kawg kiag na. Txiv tshuav ntau kawg kiag txiv na. Tsis muaj. No yog kuv lub vaj txiv nkaug taw thiab kuv lub vaj puv luj na. Cov puv luj nyob rau hauv no ib xyoos twg no muag tau thaj tsam li ntawm 3 lab na. Qhov no rau puag nram no lawm. Nyob rau peb lub zos no ces tsuas yog muaj peb tib yim no thiaj li muaj puv luj nkaus xwb na. Ho dua li ces yeej tsis muaj puv luj li na. Yeej tsis muaj puv luj li. Muaj ntsis ci thiab. Puv luj tuab tas tas na. Puv luj qhov no puag tom no tab tom pib yuav siav na. Txog caij ua liaj kiag ces tau noj lauj. Txog caij ua liaj kiag ces tau noj na. Puv luj no loj kawg li thiab no, puv luj na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom, nyob deb nyob ze na, txog lub caij puv luj siav tuaj na. Muaj txiv lwm tsib, tab tom pib tawg paj ntsuag qees na cov kwv tij na. Tab tom pib txi txiv zom zaws. Cov txiv zoo no tab tom pib txi txiv zawm. Riam ntawm kuv txiv ne, riam ntawm kuv txiv. Cov ntawv no ces cov ntawv uas cov neeg txheeb ze yus na, lawv tuaj de thaum lub sij hawm puv luj siav ces lawv tuaj lov puv luj ces lawv sau ntawv cia li no ces yus mam li pais nqa nyiaj ntawm lawv na. Mam li pais nqa nyiaj ntawm lawv. Muaj ib yawg tab nce rau puag saum ub saum no. Nce puag saum no nti nplooj tas li. Pom li. Puag saum. Kom ze seb nws pom. Puag saum qhov dub dub puag saum no lawm. Puag saum saud. Txiv ces niaj hnub tuaj zov puv luj li no xwb na. Hnub tuaj zov puv luj li no, tsis tuaj zov ces tub sab nyiag li na. Tsis tuaj zov ces tub sab nyiag li. Cov nyob rau nram no yog kuv cov liaj na, nyob rau nram no kuv cov liaj. Yog lub caij lub nyoog tiag tiag ces lub sij hawm no twb ua yub kab tas na, tab sis peb teb chaws no ces lub sij hawm no ces peb tsis tau muaj dej cag ces peb tsis tau ua xwb na. Liaj ces tej zeg loj npaum li no liaj na. Ib zeg no siv sij hawm li 30 nas this xuas tsheb thaim laij na. Ces ncaj qha qhov no rau puag tim qhov nej pom tim no na. Qhov laij laij sab pem tsis yog na. Txij qhov ntsuab ntsuab los sab nram no xwb, los mus rau puag nram cov qab puv luj puag nram no. Yog kuv li liaj tag nrho na. Tseem yuav nqis tes hnyav lauj cov phooj ywg lauj, txog lub 6 hli mus rau lub 7 hli ces tseem yuav nqis tes hnyav heev lawm. Tseem tuaj ua cov liaj no na. Ntawd vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yog zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas tseem pab los txhawb nqa thiab pab los kuv subscribe rau kuv thiab ho los nias lub tswb rau kuv, tsa taub teg rau kuv, yam twg kuv ua tsis tau zoo raws lub siab xav nej ho sau ntawv qhia rau kuv hais tias tsis tau zoo, ho qhov kuv ua tau zoo lawm los nej pab txhawb nqa kuv thiab yom. Yog li ntawd ua tsaug rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, mam li sib ntsib dua nawb. Tsis muaj txiv lwm tsib tib si. Tus no yog kuv txiv, kuv txiv tuaj nyob tim liaj tim no saib txiv hmab txiv ntoo na. Saib cov puv luj no na, cov puv luj no tab tom pib txhawv ntsuag qees, tab pib txhawv ntsuag qees. Lub siav lawm los kuj muaj, lub tsis tau siav los kuj muaj na. Tub sab ces coob tshaj plaws li na, yog hais tias tsis tuaj zov ces ib hnub no ces lawv dam txog li ntawm 10 tawm lub. Tshum tsob txiv no, tshum, pa txiv, tshum, txiv ntau kawg kiag, yog txiv nyob rau no. Txiv ntau kawg kiag na. Txiv tshuav ntau kawg kiag txiv na. Tsis muaj. No yog kuv lub vaj txiv nkaus taw thiab kuv lub vaj puv luj na. Cov puv luj nyob rau hauv no ib xyoos twg no muag tau thaj tsam li ntawm 3 lab na. Qhov no rau puag nram no lawm. Nyob rau peb lub zos no ces tsuas yog muaj peb tib yim no thiaj li muaj puv luj nkaus xwb na. Ho dua li ces yeej tsis muaj puv luj li na. Yeej tsis muaj puv luj li. Muaj ntsis ci thiab. Puv luj tuab tas tas na. Puv luj qhov no puag tom no tab tom pib yuav siav na. Txog caij ua liaj kiag ces tau noj lauj. Txog caij ua liaj kiag ces tau noj na. Puv luj no loj kawg li thiab no puv luj na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yom, nyob deb nyob ze na, txog lub caij puv luj siav tuaj na. Muaj txiv lwm tsib tab tom pib tawg paj ntsuag kees na cov kwv tij na, tab tom pib txi txiv zom zaws. Cov txiv zoo no na tab tom pib txi txiv zom zaws. Riam ntawm kuv txiv ne, riam ntawm kuv txiv. Cov ntawv no ces cov ntawv uas cov neeg txheeb ze yus na, lawv tuaj de thaum lub sij hawm puv luj siav ces lawv tuaj lov puv luj ces lawv sau ntawv cia li no ces yus mam li pais nqa nyiaj ntawm lawv na, mam li pais nqa nyiaj ntawm lawv. Muaj ib yawg tab nce rau puag saum ub saum no. Nce puag saum no nti nplooj tas li, pom li. Puag saum. Kom ze seb nws pom. Puag saum qhov dub dub puag saum no lawm. Puag saum saud. Txiv ces niaj hnub tuaj zov puv luj no xwb na. Tuaj zov puv luj no, tsis tuaj zov ces tub sab nyiag li na. Tsis tuaj zov ces tub sab nyiag li. Cov nyob rau nram no yog kuv cov liaj na, nyob rau nram no kuv cov liaj. Yog lub caij lub nyoog tiag tiag ces lub sij hawm no twb ua yub kab tas na, tab sis peb teb chaws no ces lub sij hawm no ces peb tsis tau muaj dej cag ces peb tsis tau ua xwb na. Liaj ces tej zeg loj npaum li no liaj na. Ib zeg no siv sij hawm li 30 nas this xuas tsheb thaim laij na. Ces ncaj qha qhov no rau puag tim qhov nej pom tim no na. Qhov laij laij sab pem tsis yog na. Txij qhov ntsuab ntsuab los sab nram no xwb, los mus rau puag nram cov qab puv luj puag nram no. Yog kuv li liaj tag nrho na. Tseem yuav nqis tes hnyav lauj cov phooj ywg lauj, txog lub 6 hli mus rau lub 7 hli ces tseem yuav nqis tes hnyav heev lawm. Tseem tuaj ua cov liaj no na. Ntawd vam thiab cia siab rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yog zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus uas tseem pab los txhawb nqa thiab pab los kuv subscribe rau kuv thiab ho los nias lub tswb rau kuv, tsa taub teg rau kuv, yam twg kuv ua tsis tau zoo raws lub siab xav nej ho sau ntawv qhia rau kuv hais tias tsis tau zoo, ho qhov kuv ua tau zoo lawm los nej pab txhawb nqa kuv thiab yom. Yog li ntawd ua tsaug rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, mam li sib ntsib dua nawb.